Gati y'abantu bale nobole mase county ya Nyamira niko wana barokane kwe murungali kiandike kumya sogote ya buna gati ya malieta baga kubwatuka no governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo omuntole nobole matali ase yaba wazire obono amalieta aba aberega kubwatu kwa kolengana amenyina boy gobona abantu bale nobole ma igobaganiriya serikali ya county ya Nyamira kwa bwatani ase serikali abantu bale nobole mo muri kitobene kurose county ya Nyamira Jobu Maangi noroboti rwa senchira yoboikirano egati ya bali nobolema nigo barua ebirero byabo asebagoteba nigo bebirwe ase county ya Nyamira ontere no bororo gekogera kara tokorigera libuya yani otokorange bire Nyamira ntunto inyoiri ase bunge county ya Nyamira nigo bagoteba bunamba bwati omotenene lyobo engana yabaire obwoba buna okogani kwabo nkoligo chikoligererigwa igo twaganya amalieta chinomini chigo county assembly malieta yagasoka bono ntorochie elieta lyo morema okogenda county assembly turi chigo kurwanirira barema nechi problem chiabo mbarwa ogoichana sogotatwara oyo mobo asensemo y'abawaziri abo babecha bagochorwa n'umugabana nonyanga babwate amasomo mbaicanira asogochigwa isiko tore abarema banyamira igaiga na botwetane 10,000 na botwetanetie egwodi engima na intwe karago chole binte bitari agotobarera political wards na intwe ward ite korokwa Nyamira people with disability ward konyento kanyete omugavana ito Amos Nyaribo His Excellency achore chi minister naende na intwe muna barema atucharie anga na intwe ato montoyo mobono tuaganya tukanyoranga ba minister bachorirwe borema mborengere iri noena ke mbate babunamba chiko irege chambokero keli chiko elinde konyora abwene bwabo twatemire oika ase office yo mugavana kirari tuko ango mutienyu mugima ntomonyore ti office yaye tusinyire stoko genda guchia na kigekwera twatekiro bororo tutagete konyora obumaene bwitu kurwa kwetera asikire dikiito na media na court togechiri nande ntogokiri onyore baroche ngantu ntori ne chinguru ande mbaro baraende goturwanirira ntorange kogenda se koti tonyoro obumaene bwaitu ensemo yaye omugavana ayanaro abwate alegoteba igoro y'amangana y'abantu bale nobolema. How about the people with disability, what they consider? Usually in the cabinet, no provision. The provision only covers all staff. Kurwase county Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi.